Nywene twa baingi Meru ni murandi jwa waki bwa garu ya Rais kana State Lodge mwitune jwa Imenti. Kaumo kaja jonthe ni kiri mutaratara jwa Meru gutuikithua city. Thirikari ya Kenya Kwanza ni itite na mbere kuinyiria waki bwa kinya kieni gia gucethera golf na kieni kia ndege inini kana airstrip. Ni nthuranirite rugono ruru. Hapa Meru tunasema rais wetu ni tu. Rais William Ruto akujukia utongeria noonekanire kweja na mawira ni kathumba kiri Akenya, na bumwe bwabu bwari gwitithiria nkathi tauni ya Meru gutuika city. Ile city ambayo inafuata ni Meru City. Ari kiathone kimwe gia kanisa Meru agwatanirite na atongeria kathumba ba Meru, na eejanire wira ni ati Meru ni ikathingata kugunika na city rungu rwa wathani bwawe, na kimwe kia mantu ja gitumi kenda mucii jutuika city ni waki bwa State Lodge iria aejanire wira ni igakwa rungu rwa mieri iri aki. Kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga. Kuwe na State House hapo Meru. Ala, kwani mnafikiri kutakuwa na city hapo na mimi nichelewe? Si lazima niwe hapo karibu? Si mmesikia hawa viongozi wanasema nikuje hapa siku 3? Nyinyi mnataka nikuje siku 3 nilale kwa hoteli? Si nitafute nyumba ya kulala hapo? Sasa nimeambia watu yangu, kabla ya Disemba, kuwe na State Lodge hapa Meru, mahali ambayo sasa tutakuja tupange mambo ya eneo hii yote. Rais Ruto akweja na wirane buu, Gavana Mutuma na atongererie mbutu ya atongeria ba thirikari nene ario PS wa Mitu Gitonga Mugambi, abunge Rahim Daud, Rindikiri Mugambi na Kirima Nguchine amwe na atongeria ba kaunti kwariria kithaka kia aria State Lodge, golf course na airstrip bigakwa kuthuranira Meru gutuika city. No ikatwatwira gwita Sagana mwanka ri? Ikatwatwira gwita Sagana mwanka ri kana Nairobi? Iloi. Turete into. Untu buu mieri kathumba nyumene butakarika kinya nyuma ya endekithia ria waki buu gukarika mwitune jwa Imenti, mpinga inene ikioneka kinya gutuika kuri na bo bakujugwata mbaru. Antu betu, cukuru iji irejire aja ati Kiniko nitutethetie. National Polytechnic nitutethetie kwithirwa twina mbeca kuu na nyomba cietu cikari bwega. Kwou kinya iu ingi, State Lodge. Itugwitikia kinya yaretete ute. Kwou antu bakenda baatwi tutunya utethio bwita na angi. Exactly. Kwou nkuuga Mwathani natutharime itwitikairie mantu jaria jakwendeja jamanene. Na no tio twatetheka nontu inja jari. Bwega. Bwega sana. Turi Ameru ba kuuma Imenti turiuria atiri, mwitu juju, iju tunenkaira ruuji, rutere rwa Ruiri, rutere rwa Tigania, na rutere rwa Kithoka na Munithu. Mwitu juju jwina nyomoo inyingi sana. Na itwiji mwitu jwa Mount Kenya junthe na mwitu jwa Imenti ijuri ijwenda kuthira. So, kai gachunchi kanunu mono karia gatigere. So, tukoria, mantu jau jathithika ri, bwaka State Lodge mwitune juju ri, bwagita igana ringi rimwe ri, imbi igatigara? Ikarikanwa kagita ka wathani bwa Munya na atongererie ngwataniro ya achethi ba golf mwakene jwa 2015, kubangira waki bwayo na kinya airstrip kienine gia Gitoro, no indi nandi Munya noonekete gupinga na inya untu buu, akiuga miti itibatere kugitwa kenda State Lodge, airstrip na golf biakwa, nontu Meru iri na thina ya ruuji na kuu ni kuthukia riera, akienda ithamirua ntere ingi cia Meru. Golfers from across the world will find a destination now in Meru when this facility is concluded. Young people will get jobs here. You have 200 people playing in a week here. Those are 200 jobs for youth directly, those who will be handling, you know, the individual golfers. Well, the first phase is nine holes. We hope to get more allocation of the land around here to create an 18 hole. That is the ideal situation. Sisi tumeathirika zamani, msitu ilikatwa zamani, even this town here ilikuwa msitu. Ile imebaki is a very fragile ecosystem. Don't try to destroy our forest. Mutuma ariuga ni mariga kwona atongeria ba Meru bakiregana na mirandi iji, na bari bamwe ba mbutu ya atongeria nkuruki ya 300 baria bari State House kiri rais gwikia memorandum yaandiki kinya ni Njuri Ncheke kuromba State Lodge. Na ni antu almost 3500 nibo twari nabo State House, bambira, na memorandum yandiki ni akuru ba Njuri Ncheke, bambira wakinya kiri president, na twitikaniritie na abunge bonthe, twitikaniritie na senator o Meru, twitikaniritie na assembly. Mutuma ariuga mpinga yonthe ni atongeria ta Kawira Mwangaza, uria kinya we wendekithagia mirandi iji ija Meru kagita ka wathani bwawe, Peter Munya na kinya Mithika Linturi batikwenda ithondekwa rungu rwa utongeria bwawe eja kujukia nkuma. Wina thina na kurita miti iri ithatu kenda twika such a facility in Meru. Uti wina thina. Kaba kuriara state launch yerwa yaakirwa i Mutuma ri, Munya ina akethira ari. Linturi ina akethira ari. Kawira ina akethira ari. Iyo nao thina iri, baru tureke ukacia mi. Kiuria ni ri, Amiru na mono ba municipality North Imenti na aria mirandi iji yendekithitue gwakwa ni boritue uge bwao? Mpinga inene ya mirandi iji gatigere kagita gaka itwite ithuranone kayumba gutuma Miru igoka mungu. Dorcas Wakaria, Nteto cia Weru TV.